to the cross, from the cross to the grave, from the grave to the sky. In that short phrase is the divine journey of the Messiah of the planet to save you and me. E pei e whaulutala le upule na o le pese, le malanga ma le savalinga Yesu, ina ia ola o e mau. A whamatala la ka mai merenga. It takes a whole 50 lifetimes to try and explain that journey. Are you okay? Savalinga la tangata na o ia. Ai savali lalo langi nei te nofu ai sei tulo. Pe mele tala a Solomon na. O nai te savali lalo le la. Ai pe mele tala a Solomon na. O mea uma ke whaia e whatawa. Are you all right? I'm just speaking slowly because I've got a lolly in my mouth. Ai whai tauna le tusi a whai launga. E ta ua Solomona ia lava o le preacher. He's a preacher. Pasa moa o le tusi a whai launga. Ai le malamalama la tusi pa ia. E out of place le whai launga. E le fit le whai launga le tusi pa ia. Langa iai le theme le whai launga. E tolu mela e emphasize le whai launga. A ele mala maila, a fai kaula le fai launga, e ke makwa fai fai launga, e poto e manaia, a ele ai se me mawai. O lara ke alu sa mo degree, a fai mal kala fai launga, ele sa me mawai e fakawa. O mai o lara tela o lai faulo empire, mangaia lo business ke le me uma fai mal kala kamalo, fakawa. It's vanity. All is vanity, all. Longa winga mea uma tātou te whaia I lalo le la, o le kalal ka maloa, e mai maunau kai me vai e aia le matangi. Hallelujah. Amen. O le ano la o le whai launga. Ngā o mea ai lalo le susulu o le la. I ta latu o le susulu o le la, e le kalangoa I ai te whai launga. Ngā o mea ai lalo le susulu mai o le la, I mea ai lalo le la. O le si theme o le whai launga, o le ai le matangi. Mea umai ai le matangi. Oh, let's see. Hello. Are you okay? Amen. Pa mai e whatawa. Whatawa me uma. E iei la le whetena I ngā tangata tusi o le whionga le tua. I le salamo e se laurua sifurma le fitu. Pa mai tala tangata na tusi a Tāvita. Ai whai mai si tangata na tusi Solomon na. Ona le upula iai, whai mai tala ale salamo, ale atina I ova le fale e ngarulue fua. That word is vanity. That's a theme of Ecclesiastes. But my vanity, vanity. Unless God builds the house, everything is vanity. Ale leo leo I ova pia. Everything is vanity. But my lea, if you sit up late and you go to bed, get up out of bed late, you go to bed late, you get out of bed late or early. But all is vanity. Ai le malamalama le fionga le tua le tusi le whai launga. Ai tanga whai tau iai, e le fit whakasi ma le
narrative o le tusipaia. Ai malama ai. E makua whekau I lelei. Langa lai tala noa Solomona, I mea ai lalo le la. O le tele la o le whailaunga, e le aise mea whaale anganga o iai. Al tusipaia e whaale anganga. Me lana wha mai Solomona, e sili le aso e, ke oki ai. Sili pa e oki. E sili le aso e te oti ai, I le aso na e whana wai au tātou la, a whanga o moka pe pese mo fia. Ai wha mani tala te maloa, I lalo le la, e sili le aso ke oki ai, le aso ngai whanga wai. E sili lau walu I le, hello? I lolo walu le mele whaile, ainga, I lalo leo le la. Ai le malamalama la, e whainga tai ona e iloa. Ai malamalama, e tele le whaonga ina e le atua, ina ia malamalama tātou, I tala le te malo lea. Pa matala Solomona, e le ai ma se mea whaafia nga au le whaia. O pesenga, o kongaseki, o akwa ngā mea mai, I never withheld myself from any pleasure. I had everything. O le mea o le oa, a maltara tu spaia, ina wa sau Solomona I le nofo ali'i, gold was as common as rocks. A mai e pengi a la mea o aulo, Jerusalema, o a rio ia e salalau, o aulo e salalau, e kai pero salalau a la. Ai fa malkara ka maloa. All that is vanity. Hallelujah. Fia tala noa la ia oe, I lau savalinga o oe a ia. Hallelujah. Say amen. Pa maila tala ala tu spaia, na sau Yesu, ina ia e maua le dola, ma ia e maua a tili. Lona winga, e manao le tua e te manuia. Ai le ngā kamai mangu, e manao le tua e te matua manuia, e manuia a tili. E alana, tau le vine ne ia fua mai ai a tili. Hallelujah. Amen. Ai whamana tala son Ecclesiastes 6 o le whailaunga e ono. I'll be finished by 10. Uba tolu. A whai e whanaua e se te ngata le toa se lau. E se si e toa se lau sanga whangau. Ele ai. So, the guy is prosperous, toi umile teimi o lai. Langa e se lau lana whanau. Al fesili la a Solomon of mai. A whai e whanaua e se te ngata le toa se lau. E telefo I tausanga e ola ai o ia. E telefo I aso ona tausanga. Ai le malia lona loto I le lei. Ma ua le ai fo I sona tunga mau. Kwa mkau kia. Pa mai e se laula na whanau. E umi ola ai. Ai le malia le loko I le lei. That's what we read from Philippians today. Langa o kele o Samoa. A whaamatala me whai Samoa. O le makua makau kia. A whaamatala te maloa. A mai leo. A mai. E sili a te ia le ua whanau le au. E sili le ka mai kiki. E whanau mai la woti. E sili le ka maloa lea. E se laula na whanau. E afe ma afe kausanga o ola. Wa kele anga mea wa whaima mea wa maua. Ai whai maila tala te malolea.
e siri ali kama ki fanga mai la yoki. O le mela nana fa mai tamaloa, e siri le aso e te, o tiairo le aso ne fana wai, fanga ngau le fanga ue ko se lau. Ai fa mai le tala le tamaloa, e siri ali kama ki fanga waki. Hallelujah. Don't throw anything at me. I didn't write the Bible. Hallelujah. Awa e sau o ia I le whātauwa. Lai whaakakau ka miki le woki. E sau o ia I le whātauwa. Waluatu foi o ia ma le pauliuli. Wa ufitia foi lona ingoa I le pauliuli. E sau o lai o maliu. E leilo e sesi lona ingoa. O lai u fiufi lona ingoa I le pauliuli. O lai e sau mai le pauliuli. O le sau oti. O lana malanga la e mai le manava lon tina I le mangava kunga mau. From the womb to the tomb. E le vaai le oso le la. E le iola I se aso e tasi. E whanau mai woti. E pongi sa le whanau mai. E pongi sa lona ingoa. E pongi sa le mele aru iai. He came from the darkness of his mother's womb to the darkness of the grave. Ai wha maritala Solomona. E siri mamao aku ka makiki lea. I role te maloa lea se laulanga whangau. Ai ola I tausanga e luafe. A luafe la tausanga o lo soifua. Na e whanau to a lua sulfa tausanga o Yesu. Ala kia ola. A pela o kalwhamile mola lau sunga po ngā whenga e. Ngā erkusi. E mai tala tu spaia. Wa le iloa fo I ia le la. Wa le iloa lava se mea. Wa siri le file mu o le nā. Ilo le kamaloa le e ola. Fa mai le maltala tu spaia. A fai fo I ola o ia I tausanga e luafe. E le ilo lava ia se manuia. E le o atu e tangata I le megasi. Mai le kala Solomon. O le journey al kamaikiki lea. Nga short circuit al kamaikiki lea le journey al ka uma. Fa mai le kala kuspaia. E o uma I le me tas. Ai sau le kamaikiki sau le mangava long ki ngaru ku ngamau. Ai ola ka malole a faia nga pisingisi faia o amenga nga faia e matua matau tia me na tutupu. Ai fa mai le tala Solomon. Sira le kamaikiki lenga. Aisa because they are all going to one place. Hallelujah. Wala e lua fe tausanga e te soifua ai. E ke le alu I se mea. E ke alu ai. Hallelujah. Sa sili ai la pena e oti. Fai mena tala te maloa. O te vivi I lai ka ngaka oki lau a whioki. E sili aku I lo ka ngaka ola lai whiola. Hello? Pa mai o ke vivi ka ngaka lai kunga mau. Ma u wha manuia I ka ngaka lai kunga mau. Au ale wo. Au kaka ia whiola. E manga ia e sili aku lau vivi I kunga mau lo vivi ka ngaka ia whiola. A fa mai mara tala Solomona. Ai sili ali ka ngaka ele. Ele iola. It's amazing. Ape fa mala lau sunga uvenga e. Ele fai lau ngai fa. Fai upe lua. Fai mai. Therefore, I praise the dead who were already dead more than the living who are still alive. I praise the dead more than the living. Hallelujah. Yet better than both of them is he who never existed. Hello? Papea lau kala. E sa lau lau ngare kama. Mai, o te vivi ka ngaka whioki langa lau o whioki. Ua ho I le taunu unga. E le siri le amatanga I lo le taunu unga. Pa mai le mana tala te maloa. E siri la lau vivi tangata oti. I lo lau vivi ka ngaka ola. Ai siri ai le ka ngaka. E le ka ngaka siri aku lo. Kaka lau oki mana kale ola. O le tangata I le I ola. A man and a woman that never existed. He said,
that person is better than the dead and the living. Very quiet. I'll make some sense of this in a minute. Ole, whailaunga tolu. Ecclesiastes 3. A wale mea, whai upasuluiva, a wale mea o I tangata, e o foile I manu. E tasi lava le mea o I ate I lātou, e peo na oti o le tasi, whapea foi o na mate le tasi. E tasi lava le manava I ate I lātou uma. E le ai lava se mea e sili ai le tangata I lo le ta I whau. O la lau kango whaku, o la o le mangu le ka umau. E mai ke le sili le ka I whau. Now that's almost an insult lango ka kou mai. Pese kama se mangu. Ai whai mai tala Solomona. E ke le siri le mangu. Ai ola la pese mangu langa ke le siri le mangu. Ala winga tala tamaloa. O mea tutupu I lalo le la. A mai la tala Solomona whai mai. Amen. E tasi lava ia manava ia te I lātou uma. E le lava se me siri ai le tangata I le manu. A wai whaatau waa uma lava. E o uma lava I le me tasi. E mai le fuefu uma lava. E toi fo I atu fo I le fuefu. Nga whai le fuefu le tai whau se I tulou. E alu fo I la le tai whau le fuefu. A e maliu, wha male mole. E ke alu foi le flefu. Pa mai lea, e manava le taifau le ea, e le ese le ea e manava le taifau, ese le ea e ke manga vai. Ona fai le are you okay? Ona fai le conclusion il kamalo, pa mai, I lalo lao le la, e ke le sidi aku lau kai fau. Langa e te oti, ai mate lau tai whau, e te soifua, ola lau kai whau, e manava oile o ke sene mai le tua, e mangava fo le kai whau le o ke sene, ai maliu e jalu le fulefu, a mate le tai whau e alu le fulefu. So you're going from the womb to the tomb. Pole ala le umi e ke olai. Fai male kara ka maloa, e siri ai le tamaititi na whanau mai lau oti. Say amen. Very quiet in this Presbyterian church. A e ola lai au noa male tua. Wha mole mole. Nga pauanga. Pole ala uloku ai le iloa le tua. Nga pauanga nga wha mole mole. Ele sili oi lau tai whau. O lau savalinga la lea fale tino. Under the sun, po le ale umia kolai, it will profit you nothing. Pai mai le maritala Yesu. E lua tala Yesu na fai, mai, e ka malo kwa I kele nga mea. Kwa fau lo lai. Ona tango le ta lepe uma ona fale. Fau fale fau. Ai ma kwa fa kum o langa o mo kwa makau kia. Ai o le pofa maritala Yesu, vale. E ma fai lana e ole le lua fe tausanga. Ai vale. Aisa, langa e tele o ai le tua. O ngai hai fai au mea. E le sili la oe. Se tulou. I lau tai fau. Hello? Mai le tarata maloa, poto, oa, mamalu, matangofie. Pa mai o mea nae aiele, matangi. Fai mai le tala Jeremia. Ua ke mimika I rou, poto.
O ki mi mika iau mea. Hallelujah. Po le ala te leo lo susia. A ele loa le sua malia o Yesu Keriso. Hallelujah. Mai lau tala Yesu, po le ala te lo melka malolea, fa mai Yesu, le vale. Ke la ngala ke lo kako, le vale. Fa mai mal tala Yesu, e esel matau te mai, e mawhai ona e maua le lalo langi uma. Ai mau lo wala. Mawhaina e maua le lalo langi uma, ona mamalu, ona tupe, ona oa, ai mau lo wala. O le fisili, e mawhaina e maua le lalo langi uma, no. O la lau me whaipa e maua le lalo langi uma, te lei loa. If I might tell Yesu, you can gain a whole world and lose your soul. A ele whaola ina, whamole mole. A whai nei le wala au, ngai sa luki whaola ina. Asia, langa ele, a whai ke ele whaola ina, ele siri o elau kai whao. Ele se mea whaatau, waa le mele tau tala no ai. O le mea whai loa ia tātou. Ele uma i lalo ngai. Langa, o le savalinga le tangata. Ele ngata e wha le tino. Ai, wha le anganga. Pa mai le tala a Yesu le whawhine Samaria. A whai te inu le vailea. O le vai ngai lalo la. E ke koe whiing. Ai a whai te inu le vai te vatu ia te oe. E puna i lalo nei. E puna i leo, e o i leo la e whavavau. O na whela whalafoa i lo Yesu ma le whawhine. Whai mai lalo tala al whine. E kei loa ai mau lalo le vai e li la meng le sau mai sau pakeke. Ai whai mai tala Yesu ana e loa le tangata le lo tala noa. Whai mai lalo tala Yesu. O le atua o le anganga lava ia. O lo sa ili le atua i e tapuai i le anganga ma le whamaoni. Ai whai mai le tala le anganga leo le atua. O mai a tātou whaia le tangata i lo tātou whatusa. O lona winga o oe maau o anganga. Ai whase sela tātou le ti apolo. Ka kau ke sawa valianga o lalongei. Malo tātou manatu. A tātou whioti. I eise si mei ka lako le oki. E ile mei te lato le ojo le tangata na te leilo le tua. E tau o seoli. Ma le pafi. O seoli la ma le pafi. E le kolu masinga. Hallelujah. A whaila na whai oi le whaatusa o le tua. O le tua o le anganga. Na whaila oi le whaatusa wha le anganga. E te le savali la ngā o le tino. E te savali wha le anganga. Aua la le tia ia le me pito silio no tau. Awa mai. E te maua uma me wha le tino. Ai maulo anganga. E matele la pere masina to ulufetu. Ai o lalo anganga. Peola le langi peola i seoli. Au nei e whai eilo whirwhiringa. I lau savalinga pe whale tino ngā whale tino. Pe te savali wha le anganga. Asia, langa na whai a tātou le whaatusa o le anganga. Hallelujah. Are you okay? Wa umala na tusi e Solomona le tusi lea. Ona whaide ona whai unga. I le mata upu muli au langa kusi le whai launga. And this is what he said. Let us hear the conclusion of the whole matter. What is the conclusion of the whole thing?
Mai kalal kamalo. Fear God and keep his commandments. This is man's all. Mai e matau ya Yehova ya e whaia lono whina ngalo. Awa o le mele, le ato toa le soifu o le tangata. That's all that God has given to you. It's a great blessing. But Solomon said, fear God and do his commandment. This is yours. This is mine. This is man's all. A whaila na o le savalinga wha le tinoa ua eiloa. Po le ale tele o mea, po le ale mamalu e te maua, po le ale umia te soifuai. A whaia tele I loa le while mu ma le manuia o le tua. Wa mai le tala le te maloa, e siri la le. Le aso e te oti ai, siri pe a e oti le aso lea. E siri aku le aso ngai whanau mai ai. O le vainga la ha le tangata, o le makua valea o le whaupunga. Ai wha mai le tala le te maloa, a le hei le tua, o mea umai whai. E lea o ngā. Are you all right? Say amen. So, if you're going to walk with God, this journey with God, it has to be done in the Spirit. Otherwise, everything we do is vanity. Hallelujah. O le mea pita siri ala na leanga. O le oti o le tangata e whapea. Ia I se mei te latu. Whapea I le manuia mana. Ia le pese vole le I ta latu. O le oti. E te ma. Wai le ola. There's no ola kalako le oki pea ele. Ai le talia ina Yesu. Whamana tala Yesu. Na wa saule toi ina whaife au le po. E whaife au ai le whaolai. Whamana tala le toi ina. E se alku spa ia ngai ke iloa. E se tu spa ia le mau te iloa. A wai te whaia mea. E le ma whaina mātou whaia. Ai whamana tala Yesu. O ye te a o le tunu. O le a o Israelu. A te le lol me le tupu. Whamailo ma tala Yesu. A e le toe whanau. E te le tai e pupula I le manuia o le li. A e fiaulu whale la I le malo le tua. You don't study. You can have 15 PhDs and go to hell forever. Whaingo fia ia mai, a e le toe whanau. Whanau mai le vai, te whanau mai le nganga. O le vai le pā pēa whanau to me titi. E le o le papki songa. E pā le vai o le tina o le whanau le to me titi. Whamai, e whapena le whale nganga. E te whanau le tino e toi whanau le nganga. E te whanau le vai ma le nganga. A e le whanau lai le nganga. E le ise ola I te lato lo umaliu. Ai whanau whawina. Matango fie. Hallelujah. Amen. A e ineila. Ai whape whailonga whesiri lo whanau whawina. Ona e saulea. A whaiwhai o le te inei. Ai le I avea lava lo wola moleli. Me pito sili ana whainga tae leina. Tuaina whanau whawina le Samoa. O le loko. A pe Samoa a lotu o nā luele le langi. O le mena nā laina le talia e Israelu le latou Mesia. Whainga tāia nei loa Israelu. Le vāo le ese esenga o le Mesia ma lako me lai whai. Tanga ua levan tāpua. Ma whailana lo lotu Samoa. Ai le o Samoa I le ola pe ona fola mai. Mai lo le tala le tamalo lea. E siri le tamaititi whanau le au.
Lolo tangata e ola I tau sanga e luafe. To se laula na whanau. Te lena me whai. Ai arua le mere aru e kamukiki. Amen. Tūlai mai. Hallelujah. I know the majority of our church are born again. But just in case there's a question mark, just in case that somebody is here, you've never given your life to Christ. You've given your life to everything, but you've never given your life to Christ. Ngai ke sa vali lalo le la pe au tangata uma. Ai avelo wola I le tua. Na au mailo na soifua mo ema. Au sul pese. Na sa vali mai lea. We won't take long.